Lu sampai sekarang masih di MLI? Sekarang masih, tapi temporary. Nggak, jadi Freelance gitu? Shadow. Hah? Maksudnya? Kita masih MLI, cuman nggak terikat, nggak eksklusif. Tapi misalnya ada job-job dari MLI, ya silakan gitu. Oh, jadi dulu kan eksklusif nih di MLI. Kalau ada kerjaan masuk lewat MLI dulu. Potongan 40%. Nggak sampai 30. sekitaran. Oke. Tuh kan kalau soal-soal gini.